Belê, temaşevanê hêja û guhdarvanên berkeftî, car dî bo hemiya silav û rêz ji lay berdayê. Rastî îşev car dî em li cem hewe ne. Nixwe jî dizanin gel mêvanên ezîz em li bernama Parzûngê cara sê em li gel we bûn û sê bernameyên gelek rengîn me bo hev pêşbazî kirin. Belê vê carê hûn ji vê holê jî dibînin em ê live, em ê zindî bernamekê pêşbazî hewe kin. Ez dildar im bernamekê xweş û berkeftî em ê li gel hewe boînin ji ber ku îro vê vê mêvanên gelek xweş û berkeftî li vê hene. Hûn hemî ser çava rehmetayê babê te we. Bi rastî hewe şerefekê mezin da me ku îro şeva hemî li gel me ne. Değerli dostlar, herkese selam. Bugün sizlerle beraber bildiğiniz üzere YouTube kanalımızda Parzung adlı serimizde çok güzel 3 tane bölüm çektik ve bunların devamı olacak. Ama bugün sizlerle beraber Verda stüdyolarında, Verda Kültür Sanat Merkezi'nde çok güzel bir canlı müzik etkinliğimiz olacak. Şu anda program dışında canlı yayınlarımız tek aktif. Daha detaylı bileceğim bölümü izlemek isterseniz de YouTube'dan izleyebilirsiniz. Başta burada stüdyomuzda bulunan tüm misafirlerimize hoş geldiniz diyoruz. Şeref verdiniz bizlere. Verda ailesi olarak da çok gurur duyduk. Her salı burada çok farklı konuklarımızla sizlere çok farklı programlar sunmaya devam edeceğiz. Ama Hakkari kültürü olduğu konumuz, Hakkari'yi konuşmak istediğimiz zaman sizlere Kürtçe anlatmak istediğimizden ötürü müsaadenizle programımıza Kürtçe devam edeceğiz. Car hevayê hêja bo silav mêvanê me îşev Mamê Sabrî û civata wê me. Bi rastî ev du car bo mêvan şerefekê mezin da me. Mame Sabrî, tu Ser çavatê rehmet zey bo bê te silav. Ser çavatê gel silav. Em jî memnûn dayne. Em dostê we te ya bername Parzûngê Verda Kültür Sanatê ya Axbarê Sanatê me fikir xebat xebat silav û rêzê me bihane. Ew ev derfete dayê me ev tişte inşallah xerbe nebitin. Yaş me jî bêhna jî bêjin. Di wexta me bêjin, ev stranê me, ev stranê em dê bêjin stranê Binya Mişinê, heqîqî Binya Mişinê. Binya Mişin qeza çelê me. Ev strana bav û bapiyên me gotine hemû aqildar û hesêdar ev strana çî kirine me jê gêr kirine. Lê ev tişte wextê hewe kerem kire hewe ev tişte hûnê kêşara neberze bin û bimînin bo zorê me û bo dîmaya me. Ev miqamê em bêjî jî miqamê heqîqî ne, ev miqamê em bêjî lazim e stranê me. Em her stranekê bendekê da tênî. Em strana xwe de carî nû diyen tênî. Ev strana gênek hêne gêtinê, em ew ê tênî gêtinê em vê hestkeş bütün wê temaşeyê me, guhdarî me dike stranê me. Zêde nekene navda bila bihêngêtin em hesken, bihêngêtin em hesken. Ama yê zêde neçine navda bila bendekê kêm danin, bila ne zêde neke stranê me. Û em spasê we dikin û serkeftin. Em spas. Hindî ji hat îşev em hêvîdar bername gela xweş û berkeftî gela we biboînin. Em bêjin mêvanê xwe jî deng deng derkevit hûn efîne, hûn ser çava hatin carek dî. Bi rastî stranek hûn jî bixwazin ji herêma me bît. Ji serbest. Stranek hûn bixwazin serbest in. Dilê xwe ne we. Em hez kin hêdî hêdî dest bi bernama xwe bikin. Hûn bi dilê xwe ne. Wekî YouTubeê ez gere nayê me dara. Em gel axiftinê jiyana me kin. Strana hem didene dif strana, strana hem didene dif strana. Ji ber vê çendê em vê gavê ser dibêjin rehmetay babê te. Ser lê bûyîna xweş hewa bütün yê me sêrî piştiye tu guhdarî me dike kêmasiyekî hebe em ser lê bûyîna xweş yê xwedî min xêra xweş yê me pê çêkir em dê bêjin inşallah pê keyfxweş bin. Mala tava. Değerli dostlar şu belirteci de yapmamız gerekiyor. Instagram'da canlı yayındayız şu anda. Daha rahat istemek isterseniz YouTube'da daha profesyonel ve seslerimizin daha net duyurabildiği bir canlı yayındayız. Ben de kendi ekibim, hakikaten ekibimiz adına söyleyebilirim ki herhangi bir kosur oluşursa şimdiden affola. Ama mesela biz sarıdığına çizmem vereceğiz sonra. Em xwedê hez kiriye dê ser de hema strana Colemêrgê bêjin Colemêrga rengîn em dê ser de yoy bêjin em bibînin heqaretê Colemêrgê hene. Xwedê vega mühim dilê xwe. Kerem ver. Hay Colemêrgê peymana Cemî bename name Hay Colemêrgê peymana Cemî bename name Hamî namazde divana Cemî bename name Hamî namazde divana Cemî bename name Hay. Gel civata Zahmet Berem hêdî hez kem biçe sohbetê derkin. Ha hûn kî ne? Ha mêhvanê me ev şene kî ve? Hiç em ê gundê behsê gundê Bilêcan ke. Xwe dizanê 95 piştî gund xalî kirin hemû hatine pêrê. Piştî hingê ji Amerîka me hatine. Benê hingê em gunda bûn, hingê em seyrexa bûn, hê jî çêt baştir bû. Dişê biçe hema gundê behsê Bilêcan ke. Bilêcanê kî ve ye? Gundekî çêlê ye, hema behsê ne baş hema kê Hava kuta gerek belê a şîna tabo çelêna ji gundê Bilêcan. Gundê Bilêcan 95 de em hatine vir ha pey me jî hatibûn kêmek ama 95 em komîne got robiya berde. Piştî hingê gund hatiye avakirine seradan biçine jî çîna. Bilêcan gundekî Erdoganê dîrokiye gundekî kevn û debar. Ev stranê me mesela wextê em bijîn ev strana me çawa gotine wextê em gund da wextê Bilêcanê da wextê dawa tol nekirinê havîna me dawa nekirin. Saetên me zivistana da. Çend bî ku çend zava heba dê biharê heta payîzê du zava xwe festivan dê mala bavê xwe da. Payîz da dereng de panca ku der nava karê xwe karê dawa ta kiriba heyva kanîne navbeyna çileyê de dibêjin dawa dê me tol nekirin. Lê caba hatî pinya şerê kiriba her gundekî pinya çi bikira. Dawa hê domê va sê şev û sê rojan dê dawa dikir. Hastran bêjiya me wextê bêjin em dawate me kirin wextê em çûne ya duyê em da maqame çîne maqam. Wextê em çûne zozana em duhêne gundê şîne zozana dê hema maqame gundê saetek. Dê hema dest wêne seran dostana birek da bin birek da bin. Em ola dîk û zovalê hêşta dawa nafikirine heymeke du heyvan ve hingê her şeveke da çine maleke mala zavay da xirbin û da dest dest dawetê dest dest sohbetê çîrok û beyt û metel û qanûn va dawetê ta me spêdê xwelî bike. Yani bu weke me sê şev û sê lotkê belê sê heyvan em çûne malê zor da zivistanê em şûrem girtin. Buhara sê roja sê heyva ji hin bike, dengê ha qet nabêt û stranê ha xelas Xwedê vêce wek berê hene maya ev hatine verê em ketine gundê piştî emelî. Belê Xwedê rûyne vîda guştê mirîşkan dengê me jî kêm diya çavê me xisî kirin. Hingê me rûyne nihat xwe me gundbênê şiyê nihat me xwe guştê qaz xwe. Yani cihê me jî ew guşt û ew şîr û mostê me xwe hema dermanê me bû. Cihê xir dermanê hem tiştê doğal tiştekî gundbênê hema hekîmê jî çiyo. Dîroka me ev ye. Em jî bi piştane bêjin înşallah eger piştî me girt hakirin û dê jê memnûn bû û bi dilê heme guhdarên me bin û heme temaşeyê me bikin û bi dilê wan bin û pê kêfxweş bin. Malata, Rahman dayê werte. Heku misaadeta jî hebîn em ê piştî evê te gotê em ê Tirkî jî bo temaşevanan hem pêşniyaz bikin ji ber ku ew jî bila fam bikin. Değerli dostlar, Berda Kültür Sanat'taki Dengbêj Gecelerimiz devam ediyor. İlk bölüme hepiniz hoş geldiniz. Canlı yayın olmasından sebeptir ki aramıza yeni katılanlar muhakkak vardır. Bu akşam konuklarımız Bilecan köyünden değerli Sabri amca ve onun akrabaları. Bugün Berda Kültür Sanat'tayız. Açıkçası çok güzel hikayeler anlattılar. Kendileri Çukurca'ya bağlı Bilecan köyünde, Türkçe Kavuşak denilen Bilecan köyünden buraya 1995 yılında geldiler. Ki biliyorsunuz zaten 1995 yılından sonra Hakkari'ye gelinmeye başlandı. Çünkü 1995'ten sonra Hakkari'de köyler boşaltıldı. Onlar buraya geldi ve şunu herkes merak ediyor. Bana da sorulanlar olmuştu. Nasıl bu kadar uzun süre şarkılarını aynı anda söyleyebiliyorlar? Sırrını az önce söyledi. Değerli dostlar, eskiden köyde bir düğün olsaydı bu düğünlerin tamamı hepsi bir arada yapılırdı. Yani 10 tane de damat olsa, 10 tane de gelin olsa bunların hepsi bir arada yapılır ve kış aylarında yapılırdı. Bunun da en büyük sebeplerinden birisi şu. Yaz ayında yaylada oldukları için ve çalıştıkları için düğünlerinin tamamını kız isteme merasimlerini bitirdikten sonra kışın ortasında yaparlar ve yaşamlarını böyle geçirirlerdi. Biz programımıza devam edeceğiz. Dediğim gibi Hakkari'yi anlattığımız için sizlere Kürtçe devam edeceğiz. Eğer ki bu stüdyoda istekleri olanlar varsa, bölgenin parçalarını isteyecek olanlar varsa başta Hacı Bey, Hacı Tansu da aramızda, Hakkari'nin değerli dağcılarımızdan. Mustafa hoş geldiniz başımın üstünde. Eğer ki arada arzularınız olacaksa İsa Bey sizin de Haber Sıvahı müdürümüz de burada. Eğer ki sizin istekleriniz olacaksa başımla beraber değiştirebiliriz ve üniversiteden de daha birçok farklı yerlerden de arkadaşlarım hepiniz hoş geldiniz. Şeref verdiniz bizlere bu gece bizlerle olmakla beraber. Değerli dostlar, bugün açıkçası devam edeceğiz programımıza ama birazcık farklı bir türden devam edeceğiz. Mehmet Sabri, hemen bir tekrar. نه بو چما می علی زد ملوانی نه. او شکلی که خبر نوه برنامه پارسینگه. و پارسینگه دواشی گلت تیشینه. مامه علی وقتی هوا جدا بچک تارزه وی هست. ایو جدا ولاد حتی باستی. مامه علی میشه سرده بی. جبر که بچه تلایلی کمتر برنامه هیچ بچه بهنم بابرده. نه همین انداخت که اشتر بکن تو با مثلا که تارزه بشه همین گلک کیف باشه. درست آنه. سرچامه تنش نیست. تو همه تمام کرم کرد. ها دلان خلالی Tamam Ali. ام بچه بحث وسترانه بکن. زانی باشه ما سرانا لاندک نوری که جعصر. سرانا که خمگینم جبر کو بری وگا بنا بیجن بری کو جنکه که زاروک هبا و لاندکا خود حس کرد با دبا رازانه نوست با اف سرانا برات گفت. من اف بخش کریزانه هفته چوی مهمانه چله جنکه چله مهمانه گفت. اوا بما بشندت کو اون خوش زانن گازی فیا پایزوی اوه همین به دبره گلکیم بله لوری گلکیم امام و وی چنده ام گل اسپاس دارم بوده ام minnettarım بوده ام Türkiye ve çende beşinci ben mana kebit. Değerli dostlar eskiden yaylalarda, köylerde veya şehir merkezinde çok özür dileriz. Yaylalarda veya şehir merkezinde bir anne çocuğunu uyutmak istersen onlara bizim kendi yöremizde lorik denilen ve bunun içerisinde landık gibi belli başlı parçalar var ve onun için böyle parçalar okunuyor. Yani şunu anlatmak istiyoruz. Bizim kültürümüz o kadar ucu açık bir kültür ki ta halaylarda, ta kınalarda, ta gelin çıkarmalarda ve bir çocuğun uykusuna dahi girecek kadar geniş bir kültüre sahibiz. Bu yüzden atalarımıza, Sabri amca gibilerine minnettarız. Mama Rahman dayı babet hava hava fıstan hatta ve gabe bu meyettiğin ay. Em beş hasiyem zedetir bir bende zor zor havaya. De be cayım açık geçin. Kendi, evet. Benim o kerem. Yara. da me. Serhat Taş kurekî ye. Kete ye. Kete eskerê ma ye. Sınav almadan etken. Ew jî canlı yayınê me da bû. Ama canlı yayınê de. Kureta Serhat baba sınav almadan baba. Hem jî rehmetdayê baba te. Hem jî yek bu eskeriyê bo yek bu ji derve welat. Demek ki asker selam Recep bu Recep etken. Recepê me jî. Kureta me Serhat. Mala hava baba birayê min. Xwedê tezkerî hewe bidet û ew ê ji derveyê welat ji Xwedê saxî bidet. Dûrî welat gelek zehmet e jiyana mirovê. Hinde daxwazê stranê hebûn. Yekî ji wan êzdî jê bû, ew got. Yek ji Şamîranê bû, ew jî got û wer nerêz. Wer nerêzê vê herêmê de. Bêje hêdî dem gihişte dîmayê bername. Ez ê xatirê xwe xwazim û piştî hingê min heta sihayê berdewam bikin ez zanim xemê nîne. Min nexwedan jî ez vê çendê jî dizanim belê û vêrê jî li ser temaşevan ji me temaşe dikin û em benda boş gerim nehişkirin xatirê xwe jî wan xwazin ji ber hingê em ê lê xatirê xwe xwazin. Ez ser navê xwe ser dozger xwazan xwe Sabrî Bote. Û ew mêvanê te li derê îna bo me xwe şerefeke mezin e. Hûn hemî ser çav hatin. Û em hez kin bo me Elî bo me stranek tî jî bêjî û pişt ew xilas kir hûn bi denin dî ev e gelek baş e. Em xatirê xwe temaşevanan dixwazin ew dê gelek baş bît. Sevgili dostlar, bildiğiniz üzere sizlerle beraber çok güzel bir gece geçirdik. Yaklaşık bir saatin sonuna geldiğimiz için yavaş yavaş sona geleceğiz. Beni dinlediğiniz için sizlere çok çok teşekkür ederim. Açıkçası bugün sizlerle beraber Verda Kültür Sanat'ta her salı günü gerçekleştireceğimiz Dengbêjî programlarının ilk bölümünün sonuna gelmiş bulunmaktayız. İlk bölümün konukları Sabri amca Delecan köyünden misafirlerdi. Bizleri büyük bir şekilde onurlandırdılar, şeref verdiler. Stüdyoya gelen misafirlere de çok çok teşekkür ederiz. Ben Hakkari Tanıtım ekibinin adına Verda Kültür Sanat'a çok çok teşekkür ederim. Burada arkadaşlar çok çok yardımcı oldular. Onların da böyle bir fikri, böyle bir emeği geçtiği için herkese minnettarız. Beni dinlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Şimdilik hoşça kalın, görüşmek üzere. Oğlum, gidip dinle havaya. Kerem. Kerem ya. Aman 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 aman. Ah aman aman. Ama Türka dina xema gira xema naxım az bu tamam. La çepina ya deman. Monetu ve bana miştayı ve khanza kâzine dalatım. Bezesi var ve kıdecanım ketere salat ve sale. Acı huca begamin atekadına La deme Git kendine başımdan ortasına ve bizden haline le raşalas beni وهذا خذ جل وشد جل جل زغم ما دايت فجر ولا يدي ما ما قطع لو خاجر از چیره بجنا بنت مبرقینه ولا جان خراب منی که خاجه لو بشنا.